Habidere un schee, dass du widder do satz zu Minecraft. Wir misst ma heit noch en Zombie un zwar neun. Misst ma uff alle Fälle unten einelocke, dass ma unten widder aussekriegen. Bevor ma des aber deren, beziehungsweise wie ma do überbrücken, mir bauen jetzt mal die Kupferrohre. Weil die kenne ma glücklicherweise schon bauen. Ich weiß zwar net, ob die reichen dann, aber mein Gott. Vorerst müssen se reichen. Ah ja, Copper Fitting misst ma dann aa noch mache, fallt ma grad ein. Prima, einer da. Eins, zwei, drei, vier. Ja, jetzt Copper Fitting gleich nochmal. So was. Weil mir macht jetzt immer, um euch mal des Aussehen davon zu erklären. Mir macht ma da jetzt halt, das is jetzt relativ simpel, ja sogar. In der Testwelt hab ich's ja widder anders gemacht gehabt. Hab ich da vielleicht irgendwas Steinmäßiges? Oder haben wir da vielleicht irgendwas Steinmäßiges? Aa net, gell? Nur Eisenblöcke. Okay, dann halt. Nein, so. Wie ma sieht, is des da schon e bissel mehr. Aber natürlich da schon was eingeworfen hat. So. Dann kommt des da schon mal hin und dann haben ma da kein Problem mehr, weil jetzt kann's ja erst mal da eini. Und wir müssen uns mehr oder weniger jetzt eigentlich erstmal nicht darum kümmern, ob des da funktioniert oder net. Aber des is immer so e Problem. Also, aber wir müssen natürlich des aa gewährleisten, dass ma dann da aufkommen. Die Positiven, die kenne ma da echt chillig auf, des hab ich vorher gar net realisiert gehabt. Mir macht ma da zwischen denen immer eins, zwei, drei. Und dann kommt, ja, eins, zwei, drei und dann kommt widder e Fitting drauf. Des is eigentlich eher nur aus looktechnischen Gründen so entstanden, dass des dann so ausschaut. Und da dazwischen kommen Laternen dann hin. Ja, also mal schauen, wir haben noch Eisen da, gell? Haben wir zwei Eisendinger daher. Gut. Gib mal des. So, na, so. Und wir können bloß drei machen. Des is nicht so toll dann. Sechs, des is gut. Sechs Stück. Ich glaub, da herum gehört dann eigentlich aa noch was hin. Bin mir aber gar nimmer sicher. Auf alle Fälle. Ich hab's dann, ich glaub, hab ich's da aufgesetzt, oder? Ich glaub, ich hab's da angehängt, oder? Ich glaub schon. Ich glaub, so hab ich's gemacht gehabt. Genau so hab ich's gemacht gehabt. Dann kommen wir von da herunten aa nochmal her. Macht ma so. Ich hab erst mal überlegt, ob ma des net abwechselnd macht, einmal zwei so, dann widder zwei so. Des hat aa, hab ich aa mal angeschaut gehabt, aber es schaut einfach net so gut aus. Is halt einfach die Wahrheit. Und ich tu jetzt da net lang rumkackern, wenn ich da anders des machen kann. So. Zappido. Huppido. Dann. Wir haben jetzt so des Copper-Fitting da und die Copper-Dinger. Wir könnten jetzt Ketten bauen zum Beispiel. Aber ich darf jetzt eher mal schauen, wie's mit dem Ding ausschaut. Okay, jetzt is Nacht. Mal schauen, da is, glaub ich, widder e Zombie hier vorn. Nee, des des richtig seh. Uff de Koorten. Do is er. Kimmst du mol. Is des net unser Pferd, des wo mer angeleint haben, oder? Ich glaab net. Kumm. Der macht des also gar net zu. Des is awwer interessant. Schaffst du's mit de Trepp, ha? Ey, des gibt's net. Aa net schlecht. Du bist zu weit vorn. Awwer warum bist du zu weit vorn? Ich bin jetzt grad verarschen, Alter. Jesus Christ. Bam, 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 bam. Des kann schun gut sei, dass er stirbt, ne? Is aa widder gut. Irgendwie muss do eini, wenn dann. Des kann ich so schauen. Menschenskinder. Geh her un mach des. Boah, ey. Ernsthaft. Healing war einfach mol e bissel chilliger, wenn's schneller geht hat. So. Ey, bis sie so an Block kommen. Ich versteh grad net, warum ich net so an Block komm. Ah, halt die noch widder draußen hin, oder? Jetzt seh ich's. Dann des. Dann des. Dann die zwei widder her. Genau. Mol des dabei her. Genau, des macht jetzt aa nix mehr. Un jetzt kenne mer die do widder einisetzen. Ohne Probleme. Jetzt hab ich doch gemeint, der hat sich ausgepackt, Alter. Gut, dann müssen wir uns leider wieder den Golem da hinten annehmen. Und wir müssen da halt in der Mitte noch zwei, drei Blöcke abtragen, dass das halt auch wirklich funktioniert. Sonst geht das nicht. Gut. Und die Eisenfarm ist somit fertig. Brauchst gar net da so hinschauen, Seppel. Du musst da überhaupt net uff. Ich werd die ja selber bekämpfen, aber diesen Kampf da die verlieren. Deswegen müssen wir uns jetzt dann schnell mal nochmal Lava holen und nochmal Wasser holen. Das müssen wir natürlich auch abbauen, dass dann da keine Spawnstellen sein können. So, jetzt so ein Punkt. Kann das leicht mal passieren. Lava und Water. Lava and Water. Das andere haben wir alles, ne? Okay, oba, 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 wo ist er denn? Water. Lava. Und Schädel. Okay. Bin ich schnell am Killen. Da wir ja alle ausgeschalten haben, ist es jetzt ja wieder möglich. Und dann bauen wir doch mal noch zwei, drei Blockebenen ab. Aber wir brauchen erstmal wieder Space im Inventar, dass das auch richtig funktioniert. Gut, wie schaut's jetzt mit dem Platz aus? Das tun wir in den Rucksack, das tun wir nicht in den Rucksack, das wollt ich unten in Dingen haben. 3, 4, 1, 3, 4, 1. Bauen wir jetzt mal schnell ab. Wieso halt nicht immer in den Rucksack? So, Glas, Kupfer. Boah, da ist so viel Zeug dabei. There's so much Zeug. Haben wir noch diese komischen, wo haben wir's? Rohre hätten wir auch noch ein paar. Eins, zwei, drei. Oh, so. So, so. Da haben wir. Da haben wir, da haben wir. Eins, zwei. Geht das? Eins, zwei, drei. Einziges Positive da dran ist, dass ich halt einfach unterm Ding da das machen kann. Bam. Oh, ich bin schon da. Lol. Hab ich gar nicht gedacht, dass ich schon da sein kann. Stimmt. Da war was. Stimmt, da oben war. Da oben war das Scheißzeug da. Eins, zwei, Ja, awwer hey. Eens, zwo, drei. Fitting. Bäm, bäm. Bäm, bäm. Bäm. Die kann ma jetzt aa noch schnell platzieren. Oh, na, kenne ma net. Müsse ma vun unten platzieren, okay. Okay. Eens, zwo, drei. Ich muss bloß kurz mol, ich glaab, die Richtung war's. Das Praktische is, dass ma do natürlich schon mehr oder weniger en vorgefertigten Platz haben. Do kenne ma dann einfach so vierer gehn. Oh, das is schon e bissel sehr ambientmäßig heit do. Ja, do is auf alle Fälle die Ebene, die wo ma schon mol irgendwie als Filterebene oder so gedacht gehabt haben oder irgendwie so. Weiß nimmer genau. Awwer dann kein richtigen Plan gemacht hab dafür. Bin ich doch auf der falschen Seit rausgekommen, oder wie? Ah. Natürlich jetzt doof. Muss doch auf die Seit nochmol. Das is jetzt natürlich blöd. Ach, das war die. Okay. Ja, so. Versteh ich net. Is ja wurscht. Gehn ma halt dann nochmol um. Is ja net so, als wär das jetzt so tragisch für uns. Weil do vorn schließt ma's dann mehr oder weniger einfach, also net mehr oder weniger, schließt ma's do vorn am Trichtersystem wieder mit an, dass das ja natürlich dann owwerdrosselt wird vom Speed, wie die schnell das aussedroppt. Wenn der Trichter voll is, losst er aa net schneller aus. Das kommt einfach do wieder mit an. Und bevor ma das überhaupt anschließen, kommt das dann eh nochmol woanders hie, das Ganze. So, jetzt haue ma schnell mol das Zeig ei. Gut. Zwo Fittings hab ich. Der hat die Fittings dann woher? Scheiße. Woher? Woher? Kurz do. Ah, stimmt. Mir müssen eigentlich schon wieder Upgrade für den Kack do bauen. So nervig einfach. Okay. So. Und dann gehn ma do vierer, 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 vierer. Vierer, vierer, vierer. Und do bauen ma jetzt erstmal nochmal ein Fitting her. Da ja Kupfer nicht angeschlossen is ans System, wird das einfach nichts bringen, wenn ich do jetzt so lang rumschließ und do sag, oh, das is wieder eine. Bringt halt einfach nix. Ob ma das kann, awwer dabei mal noch so e Fassel einlaufen lassen. Dass ma wenigstens Eisen dann haben. Genau. So. Jetzt is das Ganze do angeschlossen. Blub. Und überall, wo jetzt Ecken han, stimmt, ich hab die Laternen do oben do uffgestellt, aber net auf die Ecken, sondern woanders drauf. So war das. Das wird jetzt alles, was hängt und Ecken han, do werden dann schee Ketten angehängt. Wieso hab ich schon wieder so viel Müll dabei eigentlich? Das versteh ich einfach net. Die ganze Zeit irgendein Müll dabei, wo kein Schwein braucht. Wieso hab ich Bücher im Inventar? Gut, dann gehn mer eins owi. Do is Gott sei Dank noch net kein Ding dran. Eins kommt da in die Mitte. Ah, halt, jetzt weiß ich wieder genau, wie ich's gemacht hab. Wir haben da, damit kann ich's eventuell sogar machen. So, ja. Sechsmal. So, was kann man denn wohl da draus machen, ne? Was kann man denn wohl da draus alles machen? Und zwar das da kann man draus machen. Das. Wo jetzt die? Ah, ja, okay. Okay. Was Stack, was Stack, dann nehmen wir da so. Boah, da gehen wir bis 32 raus. Okay. Ja, doch, da kriegen wir so mehr raus, aber anscheinend nicht. So. Diesmal her. Ich weiß, dass wir natürlich mehr wahrscheinlich brauchen, also das passt dann schon. Gut. Wenn ich schon mal da in der Mitte stehe, mach ich gleich das da. So. Okay. Da haben wir die, da haben wir. Da drauf machen wir jetzt so. Weil das ist auch was, was ich dann leider gelernt hab. Ich hab da ein bissel länger dran rumprobiert, wie es genau funktioniert, ob's funktioniert, ob's besser funktioniert so oder anders. Dann hab ich ein bissel rumdekoriert an den Sachen. Und dann ist mir eben aufgefallen. Eins, zwei, drei. Mir ist dann aufgefallen, ich kann da zwar mehr oder weniger alles machen. Gut. Warte, ich mach das von außen dann. Jetzt weiß ich noch. Aber wenn ich da unten das verbind, dann ist da ja Kanten. Und an der Kanten, man hat's eh nicht geglaubt, an der Kanten denkt sich dann der Golem so, oh ja, da häng ich mir jetzt hin. Und dann geht er nicht ins Ding rein. Eins, zwei, drei. Deswegen hab ich's dann einfach da nochmal angehängt. Haben wir das haben wir. Oh, okay. Okay, dann halt so. Un dann schaut das Ganze mehr oder weniger so aus. Schaut jetzt e bissel doof aus, weil's nur in der Luft hängt, aber desto mehr do annikommt, desto besser schaut's aus. Glaubt's mir, ich hab mir schon Gedanken gemacht, wieso ich das so gemacht hab. Also, laggt's grad, oder? Versteh's net, Alter. Über 100 FPS und dann hat's auf einmal laggen. Das versteh ich jetzt net so ganz. Geht doch. Eins, zwei, drei, vier. Okay. Do gehört dies her. Okay. Ich hoff, dass mir das jetzt net zu viel Schadn macht. Ja, drei Herzen, das geht. Oh, gibt schlimmere Sachen. Gut. Gut, gut, gut. Dann mache mer die zwo Seiten, die zwo Ecken do noch. Un dann kennt's eich mol ungefähr vorstellen, wie das ausschauen soll. Wieder zur Seiten. Do hie, do hie. So. Bam, bam. Jawohl. Ah, seh ich grad, dann kenne mer do dann um. Ohne Probleme, seh ich grad. Gut. Also bevor ich jetzt das Resultat do zeig, gehn mer erstmal uffwi. Es schaut natürlich von oben her besser aus als wie von unten. So. Also, das Ganze schaut dann nämlich, wenn mer das so macht, so aus. Un dann hängt das do halt aa so um. Dann kenne mer's halt jetzt net anschalten, das mache mer dann in der nächsten Folge. Dann mache mer das aa noch fertig. Ja, das is jetzt nimmer so viel. Gut. Okay. Schaut richtig aus, gell? Jo. Is aa noch relativ simpel zu mache do. Diese Ecken. Okay, ich entloss eich jetzt. Wenn's eich gefallen hat, lasst e Abo do, e Like do. Mir sehn uns bei der nächsten Folge. Also, Arrivederci.